Hello, Moses Paute kung a haw hi ngei. Tata ma zong na om ei, na dam ei. Hai kino se phat phat ba. Iya. Zokam siam mahmah na hi cia. Zokam tawh kang hopih pai ning. Tam nga na iya. Kinga, kinga. Iya. Long na me. Kei Kawlgam Tedim pan. Tedim mi a om a. Tedim ang pei ngei hi cina iya. Mi a om a, EBC BN na thei ei. Tua na kei thei lo, kei sipuai a ni di bek ka pan. Oh. Tangval neu lai. Oh. Tua na ba tai lam pong ma thei bel. Oh, ka ci ci ha. Tua mi BN gei ka ci na. Nai Sen Kim teng. Nai Sen Kim teng a om ing. Ka inn pen Kunti Taih cia a min ka pia. Ta lai sung pau a zong na thugen pong na ngai zel. Zel hi ciang a. Tam pau ma pen zel se tung thei lang a mi ma man mu va ngei cia. Ka ngan ciam kei. Ya, te. Nang pen na khualui hei ta ele. Ka khualui Pangzang. Pangzang e. Oh, ta le. Tuipi te hi ang ci, ang kici dong. Hial lo, bang hiam cih leh ko a tama tua Tuipi Pangzang kia ta cih pen, a tung a ka vek bua Tuipi. Tua tak pan a khuasat kik te. Kei ka nu a pianna Tuipi. Kei nu ka pianna Tuipi. Oh, Tuipi a suak. A hang a, tua dan kei pen Pangzang, ka pa, ka pu Pangzang. Ka nu pen a pianna Tuipi. Pangzang zong pen Sakolam le Mako pawlte zong om. Om mai te. Ko EBC a kikhawm e. Ai ve, nang bang, kei USA bang vai ang pai? Visit hing. Oh, visit ma. Atlanta a ka tute om in ia. Tua ten, tua Thanksgiving Day ham la ba ia. Visit Day a i lhat uh. Tua mia. Ka lut le Pasian man zong pha sa ven. Nga pai bilbel e. Thu zong tam ei kidong sia. Tan zong a ia. Pei thei suak bilbel. Mang e. Ta nang taktak na tun sawt tai. Kum 10 val ta. Kum 10 e? Oh. Kum 10 val ta. Tun le 8 kum. Oh. Malay pan hi. Malay pan. Oh. Malay a bang kum a tung? Tun le 99 kum. Oh, ka tei se ta la kum kua om hi. Oh. Kawl, no tua le Pangzang pan a Kawl a te ni. Kawl a mun lai a. Mun lai a i. Oh. Ta tun nu le pa te dam nai? Dam nawn kei. A ni uh a om nawn lo. Oh. No unau bangzah pha? Unau a piang hi men sagih pha. Oh. Oh. Pangzang te tua Tedim a om, Pacin Vial Za Cin ci tua ten thei ba nei? Tua bang tel kei. Tua te hi kei, thupi kei, hai vai lo. Hai mai. Pasian thu na deih lian le, Pasian nuntak na gen le lo. Tua kei hai vai lo. Na khang mi thu, thupi lo. Ka ci cia la, Pangzang nei cia, na kithei ei ma ka ci. Thupi kei, deih sak kei, kul kei. Mi en di ve. Mi nop tuampi na ding le. Pasian hing takpi ahi na. Nang nong pai lama Pasian na. Koi dan a an ba, koi dan honkhia. Tua mah bang ciah lecin nang bang inn ah ciahpih ding. Tua ciang na kei tung pan na Pasian thu a man kan bang deih. Tua ciang na bang honkhia ci dan. Tua dan ka hi. Ei. Hai vai lo, vok tawh kibang lo. An ne na ihmu tho lo, thupi lo. A man ka. Pasian an bang ka ven. Ni cia. America koi ci dan tung. Tua le America pan ciah lecin nang bang ciahpih ding. Kei le na. Tua Pasian hing takpi hing koi ci dan thei. Tua dan ka ci ciang a, amah i kitheihna khat zong i gen phot lo a. Tun tak cia saupi tak hun kimawk ding maw. Pa thupi lo. Pa thupi lo. Pasian om takpi koi dan thei. Ta tun nang a bian dan a koi pawl a om ne? Full life hiam. Oh, full life. Ta nang sia siang kizang e. Kei pawlpi sungah panmun nei lo. Oh, panmun nei lo i. Oh, oh, oh. Tua dan hi. Oh, oh. Ta, Lai Siangtho sang na kah ngei lo. Kah ngei lo i. Zong Pasian phal lo. Oh, oh. Kei kah sawm nai. Oh, tua le, tua Lai Siangtho te pen nangmah leihla tawm a. Leihla tawm ci dan hi kei, Pasian hong pia khatna. Nihna hong piak masiah ken zong sim diat. A tamzaw bel kei le kei na bel 94 kum a lanta 70 te, Pilota pan a khangkhia Lai Siangtho sang man khat suat hang a kici phagan a kompih maw. Amah Lai Siangtho sang man a tawmna cianga guisai kham phet tawh hong kidian a, a si dih tan a man keng pia, dam lai te ti kong gen hi. Tua ciang amah zong Pasian honkhia na si lo tun hoih taka nungta. Kawlgam ah. Iya. Oh, Lanta. Oh, Lanta. USA om maw. Ina suat hang kici Pilota te khat ina Lai Siangtho pia ve tu zong om lai ina. Tua pe 94 kum pia. A tua ma tua sim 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 ina America teng tun tun ina koi. Ina a hang ina Lai Siangtho sim siat siat ki. 94 kum pan Lai Siangtho tawh nungta ka ve. Ka tangval a kipat kei, ka tangval sung tenga zu zuak le a guisai kham a zuak ka hi anga ken zu dawn lo. Tua ka cin na ka papi khit ciang zuan ka deih man zuan zu dawn kha ka ve. Ka cin na Lai Siangtho tawh nungta tawh nungta tawh na hi anga Lai Siangtho ka sim hang ka gen ni kha zong thei lo. 2008 ciang, 2009 bit ciang hi. Ka gen ni Lai Siangtho sungah tua ci nungta ding tua bang Pasian om, Jesu Pasian ahihna, Kha Siangtho Pasian ahihna, Pa Pasian ahihna ci bang dan. Nu le pa thu mang koi dan, tate pata ding ci bangmah thei lo. Bangmah mah thei lo. Tua mah bangin a, tua teng khempeuh pen a sia ken ci lo. Tua pen kei cil sa tua kei simna hi. A hangin a, Pasian a hih bang sim in ci, hong hopih lian tak ciang, hihte na sim ci, hong hopih lian tak ciang na, 2010 March kha dia ni 5 ni pan a, Pasian aw zak theihna Pasian pia, a tung. Tua pan a Lai Siangtho kici pen, bang dan a sim ding, bang dan a tambu tha ding, bang dan a Lai Siangtho manpha, Lai Siangtho kici pen nungta takpi maw, hing takpi maw. Hih gentehna hih, zi tambu a bawlte hing kei leh, bawl thei lo ding. A tung a. Tua bang dan a ka tel theih nading, Pasian hong hopih tak ciang a, hih Lai Siangtho a nei pen hing takpi cih ka theih sinsin tak ciang a pen, kei America lau na lo. Tua pen lauhna tawh kidim a pen. Lungmawhna kidim. Minam deidan, pawl deidan, sawi hah sawi nek, ngian bulom tan tawh, leitung pian a kipat. Makai khempeuh hi. Ken lau lo ve, amah ka gen lo. Kua makai kisai lo, kua pawlpi kisai lo. Ngianpi tawh ahi hiam. Inn pan a tate pusuak le uipi bang. Kua dan nungta ding thei lo. Kawlgam pan Malaysia tung, Thai tung, zi lai pasal lai ding haksa sa lo, zu dawn ding haksa sa lo, lawngkal sa ding haksa sa lo. A hang bang. Pasian neisak zo lo ve. Hih tuibawlpa pen hing ci amau thei lo ve. Hih Lai Siangtho neipa pen hing ci amau thei lo ve. Tua hang a, tau na tawh kikhawm maimai. Kikhawm maimai, inn pan pusuak le pasal lai, zi lai, zu dawn, sum gu, bang gu, haksa sa lo ve. Tua nuntakna teng khempeuh ka et tak ciang a, Pasian nei lo ci bang thei ka. Letui a, tua tak pan a, a tawm a kong gen, no na tungtawn a. Lai Siangtho pen, kei kah sawm. Kah sawm na siate pawlkhat in zong hong deihsak. Oi, om ngei mah. Kah sawm, ai, Pasian phal lo. Hong phal lo tua le, hih teng na sim, hih teng na sim in ci, a tawm a hong piak tak ciang a. 2010 pan a, Pasian hong piak sinsen bulom tan ko ka sim le 2010, 11, 12, 13, 14, 15 ciang, kum 6 sung Pasian hong piak sinsen pen sungah ka gen ding nei nai lo. Tua khit le tuni kikal tak ciang pen. Tua 94 kum ka lawmpa Suat Thang a Lanta om, Pilota te Seven Day te. Tua pa hong piak teng khempeuh, ka sim teng khempeuh zong hi ta leh, a beisa hong piak teng khempeuh, a teka leitung ka pian a kipat ka sim teng khempeuh ta leh, tua Pasian ka khuak hong honsak tak ciang a, movie khat ka et bangin ah, thu khat ka gen leh bang sungah om, mi khat thu khat gen leh bang sungah om, amah bang nuntakna nei, bang lungtang nei, mi khat a maitang ka et leh, a khut vik khit vik khat ka et leh, a nun bang sisan nei cih pen thei ding zah deuh Lai Siangtho Pasian theisak a. Tua pan a bang om ta hiam cih leh, hih Pasian hing takpi cih i theih leh, a kammal pen koi mun san liante singam a len kip a, tui sungah i om, awle kam sungah i tung zongin ah, koi thong sungah i lut zongin ah, a lau vet lo dingin ah, a za ngei leh a mu ngei sin i tun kei leh Pasian a kici pen i tuk sai lo. Na muh ngei lo, na za ngei lo, bangci na muang thei ding? Thong kibulh ta ding ven, bangci muang thei ding? Hong honkhia ding ci-in ah bangci um ding? Um lo ta gen ngam lo, seng ngam lo ve. Manager. Tua a na hing cih i theih nading a mi gen tentan pek kingah lo. Lai Siangtho sangkah pen hoih mai lai thei in a pau thei ve. Tua pen Pasian tuksai nai lo. A tuma lai thei, lai deih le pau deih a kai mah. Pasian thei cih pen mi gen tuksai lo. A man mu ngei maw zang i khat vei teitei a tawm pen nei ti. Tua ciangah ei hing takpi cih man thei ve. Dawi biakau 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 amau vangliatna a nei ve le. Tua vangliatna a neite i zawh kul le ve ei Pasian mite na. A tuate kihta bang maw. Zawh lai kihta, bum kihta. Tua en kua mawng nawn ding ahi a. En kua mawng ding. Kei zong kibum ngei. A tate hai mang khin le le. Ken thei khawl a. Tua kicin na. Amah tua bang dana i Pasian hing takpi hi cih ciang ka theih nadinga leitung haksatna tampi tak Pasian nawksak ka ve. Tua teng khempeuh pana a lamdanga Pasian na hih deng mahmah kum 10 val ta ka ve kei. Na sem vet lo kum 5 kum 5 sung lut ka ve. Na sem vet lo. Santat ka ve. Tun nang Pasian um ci santat ve. Na sem vet lo khat hum sung um ve. Si lian di ve sin, hum le si di ve sin. Kong siang gen na di. Kuaman huh lo ding. Kei kuaman huh lo ve. Mihing lam pan ka pawlpi tan khat ve ka inn piaksak. Pasian mai ka gen khat ve piaksak. Amau piaksak le piaksak lo kisai lo. Pasian mihing ci le mi huh ding lametna nei lo ding. Ei mi huh ding ding di ve. Tua khit a kipat pen ka pawlpi tan amah a hau lo ta khit a mawhsak amah ka gen na ve. Ong huh le huh lo ken thupi sa lo. Kei Pasian kemna a gen ka ve. Tua cianga tua le tua kum 5 sung ko cin hung ta a dang pa nai lo. Kha khat a 2000 kimkim sum i lot khiat ke kin hung ta thei lo ve. Tua pen Indonesia sum i lo ve, Kawlgam sum i lo ve, American dollar. Ka cih nopna. Tuate pen Pasian tanglai Pasian tua Pasian kibang hi cih Lai Siangtho pen i sim pen sim baih mahmah hi ve. Tua le om takpi cihna i um ngei hi. I um ngei hi. I sum kisap ni khat, i vanleng sap, i mawtaw sap, inn bil khat kisap tak ciang Pasian om tak ciang i sik ding cihna thu ngenna i ngak ngam hi. Nang pa nai lo. I khem zaw hi mi. Ken ngak ka ve. Kum 4 val ka ngak le ka kong kikiu, phone kiset, ka mel khong sum kikoih le lai ve. Amah na ka gen le. Tua ka cih nopna. A sum tampi tak om tak upna nei hi lo. Tua le bang hang hi teng gen khem ci le. Leitungah mi koikoi ah thai ah i om nang, sem ngam ah i om nang, koikoi i om nang na bang e ka le hu sai lo. Pasian um ing na ci hiam ahi ve. Nei ing na ci takpi hiam? Bang hang na ta pata zo lo? Bang hang na nu na pa thu mang thei lo? Bang hang na zi in zakta thei lo? Bang hang na zi uk thei lo? Bang hang na tate makaih dan ding na hong thei lo? Na biakna khawl phot inla, na kikhop khawl phot inla, na minam vai khawl phot inla, Lai Siangtho Pasian om takpi na hi, Lai Siangtho nei takpi na hi le cin seng khawl phot in ci pen challenge nong ka. Bang tan di kikhawl. Ta kicial a nei thei lo. Ei. Bang ei a. Tate na zakta thei lo. Zite na zakta thei lo. Mipi khong uk nuam lai. Mi hai te tuate pen. Tua cianga Lai Siangtho na nang pumpi uk masa zaw inla na uk zawh tak ciang na zi in zakta ding, na tate in zakta ding cih thu hi. Tua cianga a taktaka Pasian vai pen a dang hi lo. Mi khat in Pasian um ing a cih dan tua Reverend Doctor Father te koih phot. Pasian um ing a cih leh Lai Siangtho soi lan ding. Thei ding. Nuntakpih ding. Tua cianga a tawntunga i sih ma i zat theih dinga khat vei te seng khawl ding ve. Kong mu hiam, kong lawngkha hiam, na aw ka za hiam khat vei te a kician tak ka sih ngam nading ah nong kihilh kei leh hi thei lo ve ci pen i seng khawl kul hi. Tua ciang ngah teitei ding ve. A tawntung bel kingah lo. Bang hiam cih leh Pasian a tawntung ah mi khat pen hopih ngei lo ve. Ahi hangin ah amah vangam tung ding cih leh thuman tawh nuntak zawh nadingin pen khat vei teitei mu maw za nei kei leh a zuaupi ve. Um thei lo ding e. Sum om leh tua tak zuau fo ding haksa sa lo. A ngen numei khat lim cia khat om leh lah a cil phul pah nak lah lah vak suah leh lah mi panu tu ding haksa sa lo. Mi khenna haksa sa lo. A Lai Siangtho pen ama ding a mawkna hi tua pen a laka ve. Ahi hanga za ngei leh mu ngei leh pen hih Lai Siangtho in a cih pen in Pasian nungta takpi zai ci pen kihta tai. Ko kiangah pen a mana kong gen a maw. Ko kiangah pen hih Moses pau pen i Kawlgam ah maw. A thugen man hi. Ahi zongin a tua a mi ko giap pen tua Pasian um mi khat a ding a kilawm zo lo deuh hi cih dan ahi ve. Okay. Ni maw? I Pasian dawngsak ni. Ka cih cianga na, ken, Ahi banga kong gen lele. Good, good, good. Ken sang thei. Sang thei. Gen te na na, tun nang tua thu nong gen cianga, tua nu tua pa pen tua bang hi. Ui ngeu tua bang, tua bang ci hi ve cin maw. A tua liang pen Pasian um khat a dinga tua pen thuhilh lam ding hi, i zo lo hiam tua dana ko giapgiap ding pen. Kilawm hiam cia. Ok, ok. Gen a na ke. Ke to ceng bang. Lekhan dua. Lekhan. Bang hiam ci le. A toma. Ka vengte hi zi khat a kilu pen, a lupa pen ken gen ina, tua a lupa pen kimawhsak, ken kimawhsak. A toma tua hi le. Ni taka. David le Nathan tawh. Thisen a khat. A la sen en pah ni maw. Samuel nihna, a lian 12. Samuel nihna. A lian 12. A lian 12. A lian 12. A neu 1 panin a 15na ciang hi na. Tua pen, a toma. David in a Uriah zi pen, galsim a pai kala. David a zi luksak sak hi. A luksak cianga Nathan Pasian kamsang a zang. Tua ciangin Topa in David kiangah kamsang Nathan sawl hi. Amah hong pai in David kiangah khuapi khat sungah mi nih om a, a toma, 15na cing, a sing mi gilin hi ni, hi taka. Tua mihaupa in a bawng tampi tak nei, tuu tampi tak nei na, tuu khat bek a neipa, tuu pen, bawng khat bek a neipa bawng pen, aman zin a neih tak ciangin a, tua bawng khat bek a neipa va laksak in, tuu khat bek a neipa va laksak in, go in a, aman tampi tak bawng a neipa ama go nuam lo hi. Tua pen bang cih ding hiam, simmawh lo hi, amah mizawng mahmah hi, hehpih vuai lo hi, a cih tak ciangin a, David in a, tua le tua pa pen Pasian zong nungta tak ciangin a, a gamtat man kei, itna them nong nei lo tak, a sih ding kilawm hi ci pai. Tua ciangin a, Nathan bang gen hiam cih leh, a neu 7na. Tua ciangin Nathan in David kiangah, nang pen tua mipa na hi hi, ci pai ve. Nang hi teh thah ding a hoih ci pai ve. Aman mi zi su lulu e. Zi zong hau mahmah e aman. A zi hau mahmah, ama zite zi lulu lo na. A tua galkap mangpa zi luksak sese. A tua mah teh thah lai galkap mangpa. A nang pa nai lo. Thahsak lai. Tua khit tak ciang tua a luknu tawh a ta neih pen Pasian hi a that lian hi. 15 pan 18na. Pasian tua a luk sim pan a ta neih pen that lian hi. David kisikhak ngah Pasian that ziau. Tua ka cih nopna, mite ken thupi sa lo. Amau heh, amau heh lo thupi sa lo. Amau hehna ken thuak lo, haksa sa lo. Pasian a thah dingte tuate pen, amaute kilulu nuam lele. A vengte zi khum nuam, a vengte pasalte khum nuamte lele tuate. Thupi lo. Ken tel lua. A khatna. A nihna, Marka lian 6. Tua a hehte nan le cin, a vengte zi teng, a pasal teng a khumkhum simte le lai ve. Thupi lo. Tuate. Marka, Marku i. Marku lian 6. A neu 17 pan 18. Bang hang hiam cih leh Herod in a nau Philip zi, a naupa zi lulu e. A lukluk tak ciangin Johan pai to ziau. Kumpipa aw, hih bangin a naupa zi na lukluk pen senpi kei vua a cihcih leh tung gen a lawng at ta nuai. Tung gen na mah le, tung gen na mah, hih ciang Lai Siangtho sung amaute min a ki-at pen, ken ka gen pen a kidelete a, a kipai thei ve. A kipai thei Pasian a koih hite. Hih Herod kumpipate, David te i pa khawng hi le, i lung a kim dia. I lung a kim dia. En le cin, Solomon te khawng zang huk lo kisa a, kum Kumpi Masa lian 11, a neu 1 pan 11 sim le cin. Tua hanga Pasian in amah dawi bia ta cia samsia hawlkhia in Jerusalem khuapi samsia na ngah. Solomon hang ai. First King chapter 11 verse 1 to 11. Kumpi Masa lian 11, neu 1 pan 11 sim lo cin. Pasian na kei kong sawl lo, nangmah phuahtawm hi pen. Tun nang dawi bia ta kong samsia ding a, nangmah hangin Jerusalem phel ni ka suah ding hi, a ci ve. Le ci. Tun an ve bang hang. Solomon, tun leitung buppi mi 99,000 Solomon zawlta vive hi ding hi. Kumpi 300te tanute tawh kilu a tate vive hi ding hi. An le ci. Kumpi 300, gam khat a kumpi khat bek om ve. Ei ya. Gam 300. Gam 300 tawm san lo pi e. Tua lo 700te sulu lai tua teng hi ta kuai teng ken thei lo. Gam 300te tate i ve. A zawltate i ve. Israel mite cina le 90,000 a mansa i zawlta i ve i ve ka. Solomon in kumpi 300te tate tawh mopai bawl ve. Tua ka cinopna. Hih bangte kuan gen ngei hia? I gen loh tak cianga i tanun a pasal laih ding lau lo, i tapan zi laih ding lau lo, i nupan zi laih ding pasal laih ding lau lo, i sianu siapan a pawlpi sunga mite luppi ding lau lo hi. Ngen leu cin. Sia min pua cia mi nua teng ban tek ko cia sawm tampi takin tek hi ve ka theih hi. Leu. Tua cianga David te khawng sia min pua hi ve, Solomon te khawng sia min pua hi ve. A dek vua. Mi nua teng ban tek mang hi. Tua cia Pasian samsia lo. Tua cianga hih bangte pan i suahtak nadinga upna cih maimai khawng Lai Siangtho deih lo, itna maimai deih lo, biakna deih lo, ka thu mang phot a lawi. Tu nang ta nei ding, ken ta nei ding, ken ta thum nei. Bia a lan kei a, kikhuk kei a, kah kei a sanga pa, kei vak ding nong pha ding a, pa ken Lai Siangtho sim ding, pa ken thu ngen ding, pa ken thu ka ngen hih bangin ah Jesu kei hopih a ci ding i ut zaw ve le. Ahi a. A taw khawng phen kei, a vei khawng pek kei ding a, zu khawng dawn kei ding a, o nuam a om kei ding a, va kikhawm ni ci le i lungkim dia. An le ci. Tua ciang amah leitung pian a kipat mipite gen vet kei ning ei. Sia min a pua, pawlpi kem min a pua, gam makai min a pua, hih minte 90,000 ka zuau ei. Ka sian gen ei. Pasian sap hi lo ve. Pasian sam le tua bang gamtatna ciang pen hell tung i ci gen ngam dih ve. Gen ngam lo ve kuamah. Tun Jesu in a thugen ciang bang cia khen a, upna la gen kei, hehpihna la gen kei, biakna la gen kei, piakkhiatna la gen kei, na gamtat sia tai khia ci mawk a ve. Ne vua. Tun Jesu pai kik tak ciangin a sep ding kuamah man gen ngei lo e. Hong pai kik tak sep ding a um mite a lakak hong ding. Jesu pai kik tak ciangin a umte pen a gamtat tawh en in ama deih banga a gamtat le a hingtanga lengsak mah e ve. Very good, ane. Luka 17, ane, 26 pan 37 sim kei ni. A hingtanga a lengsak om mah banga a hingtanga man that ai. Tua a thah sinsenna tang khat sim pak ni. Tang nih sim ni. Mangmuhna a lian 2, a neu 23 sim deuh ning. 16na kisikin na om dan man kei ci. Tua a kisik ding bang teng. 23 sim pak ni. Tua numei thu a zui mi khempeuh ka that ding hi. Tua hileh mihingte ngaihsutna le lungsim a kantelpa ka hihna pawlpi khempeuh in thei ding uh hi. Note gamtatna ciat tawh kizui-in ka hong thukik ding hi. Khat, hih pen sex living together. Zi muh loh kal, pasal muh loh kal, kitenna, Pasian mai-ah a siangtho tawh kitenna nei lopi a, lawmnu lawmpa lawmngah ci tawh a lupkhawm maimaite ka that khen ding ci Jesu kiang. Kiang. Jesu pai lian ciah sep lian. Ta khat tan sim ni. Pasian a bek thupi, idea khong thupi lo. Mangmuhna 19, a neu 7 pan 8. Mopi pang pai tak ciah a gamtat hoih liante pen a deih bang nungta liante a hingta la ding ci. Tua sim kei ni. A thahna thupi zaw. A laknate bang a hehpihna mi khempeuh sim khin na kul lo. Ken ni ka sim ding pen a thahna sim ding. Mangmuhna 19, a neu 21. 18 pan 21 ciah a thah lian a sim ding 21. Sakol tungah a tuangpa kam panin a hong pusuak namsau in amaute galkap khempeuh thatlum khin a, vasa khempeuh a nek zawh zalin amaute sa ne hi. Hih takah Mangmuhna 19 a bupin simsuak a vekin. A deih banga a nungtate a hinga a lak mah banga tua laitakin bang om hiam cih leh 666 leitung kizang lian ahi ve. A zat lian a sim pak ni maw? A neu 20na ciang. Tua ciangin ganhing le tua ganhing omna ah na lamdang a bawlpa kamsang zuaupa kiman khawm hi. Ganhing ciaptehna a nei mi khempeuh tua na lamdangte tawh kikhem ahi hi. Tua ganhing ciaptehna a nei teng khempeuh pen a veka Jesu in mangkua le that ahi. Bang upna kisai le upna nei khit cih mahmah khong a lak a ve. Tua pen gamtatna sia taikhia a cih pana a veka bero i cek kul en. Ma, Luna ma zawng a lian 5 neu 29. Han sung panin a hong paikhiat uh hun hong tung ding a, a gamtat hoih mite pen a nungta tawntung dingin hong thokik ding uh hi. A gamtat siate ahih leh mawhsak thukhenna a thuk dingin hong thokik ding uh hi. Hih a gamtat sia cih pen koi ciang tung hiam cih i check kul lai ve. I check tak ciangin kitenna a kilute tawh, kiteng khin angkawmte tawh, a nu le pa thu mang lo teiteite tawh, a tate it thei lo, makaih thei lote tawh, a pianpih u le nau a it thei lo, a maisak thei lo, pawl kibat loh man peuh, sipuai kikim loh man peuh hangah a zadah ding Mate lian 5 a neu 24. Na sanggamnu, na sanggampa tawh kilem thei nai lo na leh hong bia ken ciah kik phot ahi ve lo. Deih lo, Pasian bia ding deih lo. Mate lian 15, i sim kei ning, a neu 3 pan 9. Mihing khat in a nu a pa thu man theih nai kei leh hong bia, hong pia cih deih keng, khawl phot. A nu a pa thu man dong hilh phot. Siampite tavuan. Tua lopi in kei bian sawl ken la, a pia ding 10, a pia ding sawl ken ci. Leitung pen kua hilh ngei tua? Kua hilh ngei? Kua pastor pan hilh ngei? Na nu na pa thu man nai kei leh 10 pia nai kei la, biakpiakna nei nai ken a ci ngam kua? Ta nang, ta pawlpi pen na thupi sa ei? Pawlpi cih bel thupi. Thupi ka cih tak ciang maw? Amah kipawlna khat a om lo a pen Pasian minthang thei lo ei. A tom a, a tangzai a. Ai, tua kipawlna pen a man ahi kei leh hell tung ei ve. Tua i theih ding kisam ei ve. Tua hang Lai Siangtho sitin ci ei ve. Tua ciangin Sawltak lian 11, 17 a neu 11. Paul in tentanpi amau zuau phuak tampi tak, li tanpi a gen tam lua tak ciang mi tampi tak khialsak. Tua tak ciang kithei ta tak ciangin Sawltak lian 17 a neu 11 na pan a, tentan a piakpiak hang kuamah um nawn lo in ah, a hang a man la om veve tak ciang cih tawh la nel ngam lo in ah, Lai Siangtho tawh nisim a a sitte pen Pasian hoihsa hi ve. He hoih hi a ci pahte deih lo Pasian. A man takpi hiam tua thugen cia, Paul thugen pen Lai Siangtho tawh taih sinsen na ciamteh in ah, nisim a a sitsi kikte Pasian hoihsa hi ve. Sawltak lian 17 a neu 11. A khialhna gen ning. Sawltak 21, a neu 21 pan 26. Acts chapter 21, verse 21 to 26. He must mistake. Khial ai. Vunat kisam kei, gamtat manpha kisam kei, thukham kisam kei, kul kei, hehpihna bek kici a zuaupi a phuah tawm ai. Pasian sawl lo man a phuah tawm ai. Tua ciangin Pasian vantung samto, Timote nihna a lian 2 a neu 19. Ni sim pang ning, vantung samto, a saptona. Tua ciangin amah thuman hong gen pan ai ve. Timote nihna a lian 2 a neu 19. Ahi zongin Pasian in a phuhsa sutpi kidok zo ngei lo ding hi. Tua sutpi tungah Topa in ama mi kua teng hiam cih thei hi cihna le Topa tawh kipawl ing a ci mi peuhmah in mawhna sukha nawn lo ding hi cihna kigelh hi. Hih a sim khit tak ciangin ah Pasian tuahsak kik in, tua ciangin ah ngacuapi tak ciangin ah a tamzaw tua pen koi ah, Korin masa lian 1 a neu 12, Korin masa lian 3 a neu 4. A thuhilh man lo ve. Ama thuhilh le ama pawl ding hilh pahpah. Peter in hilh ama pawl ding hilh. John in hilh ama pawl ding hilh. Apollo in hilh ama pawl ding hilh. A tak ciangin ah kei Peter pawl, kei Apollo pawl, kei Johan pawl, kei tua pawl ding ci a, a mipi teng khempeuh kikhen zang amau teng hang hi ta. Tua ciangin Apollo khat bek pai kei hilh ciah kei. Hehpihna tawh tua bang hi kei un. Kote in ah Peter pawl in thu hilh lopi, tua bang hi kei, Peter pawl ci hi kei un, Paul pawl ci bang hi kei un, Johan pawl ci bang hi kei un. A taktakin tua bang lungtang a neite hell tung ci-in ah hilh masa lo, amau in popular nuam, ut banga haipau te tak ciangin ah, a tawpna tak ciangin ah amau hangin mi tampi tak gisi ta. Ai, gisi ta. Tua ciangin ah amah tektek in bang gen kik hiam cih leh, Galati lian 5, amah tektek in gen kik ta hi. A sih ma khauh pek a thu gen ta hi. Galati lian 5 neu 19 panin ah, First Corinthians 19 pan sim sawm ning. Upadi peuhmah a kibang lian, leitung sit ni a man kei thukhen mah bangin ah Kha Siangtho Jesu Pasian Pa Pasian a khen lian a ve. 19 pan 23 sim sawm ning. Upadi peuhmah a kibang. Tu-in mihing pianzia hong kitel a, tua pen numei tawh mawhna, thangtatna, lanluat mana khialhna, milim biakna, mibumna, kilangbawlna, kitotna, hazatna, hehna, huaihamna, kikhenna, pawltuam, lungsim neihna, enna, zukhamna le biakna pawi ah zukhamna kipan a dangdangte ahi hi. A beisa hunah ka hong hilhkholhsa bangin tu-in ka hong gen kik in ah, hih bangin a gamta mite pen Pasian ukna sungah om kha het lo ding hi. A toma, tua bang dana A gen kawmkawm a, amah a sih ma a leitungah gospel mi ang pawlpih uh lau lua tam lua. Tu hun pek hi lo, tanglai pek a nawngkai. A sat to lua hi mang. A tu ung tam lua tak cianga ong kinawk khat a, khuapi khat a ong kituak lian tua cianga Paul uh thakhat ang dingin ah bang thu gen tham cih leh, Philippi lian 3, a neu 17 panin ah a vekin sim kei ning, 19 ong sim ning. Amaute amau pumpi deihna bangin, amau pumpi deihnate Pasian zahin ngaihsun uh a, a maizum nading uh thute ah kisial zawsop in, leitung nate bek ngaihsun in nei uh a, ahih manin hell khuk sung a tung ding ahi uh hi. Hih a ngaihsutna uh bang, i Korin nihna a lian 11, a neu 15 pan i sim pak ni. Tuate, tua gospel a tute ngaihsutna pen bang hiam cih leh, Korin nihna a lian 11, a neu 13 pan 15. Amaute pen sawltak taktak hi loin, sawltak taktak, sawltak a kineih khemte ahi uh a, a nasepna uhah zong zuau in Khrist sawltak taktak a bat theih nadingun a mel kisel ahi uh hi. Tua pen lamdangsak ding hi lo hi. Satan nangawn Pasian vantungmi tawh a kibangin kibawl tawm thei hi. Tua ahih manin Satan sawltakte pen thuman nasem bangin a kibawl manin lamdangsak ding hi lo hi. Hun bei ni ciangin amaute gamtatna bangun thuak ngawn ding uh hi. Sum ngah nading bek gospel pai. Titus a lian 1 a neu 11 pan 14. Sum ngah nading bek a gente pen a thadah ui sanpi hi lel in ah khaktan ding hoih cin Paul in tentan pia. Mangmuhna lian 2 a neu 1 pan vekit cin. Jesu in nungzui teng sam kai hom. Hoih ei. Sawltak mankan ahi lo, kamsang mankan ahi lo, siampi mankan lo te ahi lo na bang lakin na khaktan kul kan peuhmah cin. A na pan ahi lo. Tua ciangah Lai Siangtho a man lian a, a gen ngam le a gen hi leitung pen zaw kuamah hi a. Lak ve, a gen na. Ei mite sung. Lak ve. Tua ka gente kuan gen ngam ahi a. Kuan gen thei hi a. En le cin. Tua mah bang tua gen thei gen ngam nading a, Pasian in hong ompihna, hih Lai Siangtho sim thei cih mahmah hi lo a, hih Lai Siangtho vangliatna i neih kul e. A tawm a tam. Thuak ni ci nang. Dam ni ci, thupha ngah ni ci, samsiatna ngah ni ci pen a tawm a tam i gen thei kul e. Tua tak ciangah a lulu tawh mipi tawh a inn sung pana hih in Pasian ni ci amau hong kihta ding. Khatna. Hong kihta lo um mah bang kihta pah ding. A lawi. Tua mah banga amaute san theihna ciangciang tawh Pasian amaute lampi honsak ding. Amah tua pen koi ah? Luka 24, a neu 49 sim. Lai Siangtho sang man khawng tak ciangah Pasian na sem a cih nam lopi e. Master neih ciang, doctor neih ciang, reverend neih ciang, PhD neih ciang a cih nam lopi e. Kha Siangtho vangliatna na neih masiah bangmah sem ken, kal khat suang ken, pau ken ci thu. Ten sang ka man tak ciang sia sem no, sia sem, sia ngah ken pawlpi mi ut lo, a deh phung sung ut ta zo lo lek lua. Uipi a tuate khawng. Luka 24, a neu 49. Ka Pa hong ciamsa thu note tungah ka hong pia ding hi. Ahi zongin vantung panin tua vangliatna na ngah mateng uh Jerusalem khuapi ah na ngak un a ci hi. Sawltak lian 1, a neu 1 pan 8 sim suak. A kibang set. Leimong dong vak un a cihna pen om mah banga tua a vak dingte vak nai lo ding a ci vile. A neu 44 pana, Luka lian 24, a neu 44 pan 44 pana 50 sung a vek sim suak ding. Lai Siangtho siam khat in ci ve. 45. Tua ciangin Lai Siangtho sung thu a theih nadingun a lungsim uh honsak a, kum 3 le a lang sung teng mihing pumpi tawh Jesu in ah an nepih luppih tentan piak khat beek Lai Siangtho kisam thei tuan lo. Lai Siangtho thei cih pen, oh, dawi kiaw kha ding, Pasian aw kiza thei. Mi ciang a dam thei. Oh, hua bang mi, hua bang dan a pau a gamtate pen Pasian mizat hi lo. Hua bang dante pen dawimangpa mizat. Tua bang tel sinsen, sem ngam, ding ngam, tua pen Lai Siangtho thei kici. A khem ngam mawkmawkte hi lo. Tua pen Stephen bang hang a si, Sawltak lian 7, a neu 1 pan 66 sim suak leng a tom a. Stephen pawlpi upa hi ve. Sawltak lian 6, a neu 1 pan 6 i et tak ciang pawlpi upa ding nangawn pen Kha Siangtho tawh kidim ni lai siam mahmah ding ci lai ve. Tua tak cianga, tua Kha Siangtho tawh kidim tak cianga siampi lian pente upa dang teng tawh amah ang kivat ta, ang kivat tak cianga Lai Siangtho aman dim ta hilh, a hilh tak cianga siampi ten lel ta. A lel tak cianga, amau siampi hihna tawh zadah ai tak cianga, lehhilh ai tak cianga lawmte deng pah lian. Man thu ngen, vantung kihong en in, Jesu le a Pa a ding khawm ka mu hi ci pai. A siampite mu ngei um lo semsem deng lum ziau ve. Tom gen. Ka cih nopna, Pasian vangliatna a nei lote le Pasian aw a za thei lote le Pasian a mu ngei lote na, bang dah takin a pawlpi golpi tak a phuh hang, mi tampi tak a huh hang hell tung dih ve. Tua mah bang na Pasian vangliatna nei napi in, dawi vangliatna maw, Pasian vangliatna maw, mipi tan tel ken te, ken gen ding hi. Ken tel ing. Pasian vangliatna nei napi na, vangliatna nih om ding. A tuh pen bang hiam cih leh, zi le ta uk zo lo, pasal thu mang thei lo, numei hi men bawl si lo, bang le pawlpi kan Pasian deih lo. A tua mah a fawk. A vangliatna nei ding kamsang om mah. Tanglai Israel te tungah thukhen ding, gamdang a sing nuai ah kamsang om ahi ve, numei. Om ahi ve. Maw, Luka lian 2na sungah zong Simon siampipa le meigong numei khat kamsang om ahi ve. Jesu a ding thungen om ahi ve. Ahi hangin ah Pasian numei a kici khualzin a sawl lo. Gospel bak a sam ngei lo, a form om lo. Pawlpi kem a sawl lo. Pasal uk a sawl lo. Hausa sem a sawl lo. A form in deih lo. A inn ah amah Pasian mizat le min zuat ding khatna. Pasal pen sam mah vak ding deih. Tua pasal gospel a man a vak ding te zong a tak zi nei thei lo ngiat ding a, a kizo ngiat te bek a ve. A tak gospel full a vak ding te. Paulu, Barnabas, Sawltak a lian 13, a neu 1 pan 3 en leng. Amau te kia sam kei lian a ve. Zi nei theite pawl pen a man taktak vangliatna a ngah le pawlpi kem ding ciat bek, upa ding bek. A pualam vak ding deih lo Pasian. Deih lo. Zi neite. Gospel vak ding deih lo. A form en le cin. Tua mah bang pawlpi kem ding pen tangval zi nei lo khawng deih lo hi. Zi nei ding khat pan a tungsiah bek a form. Timothy masa lian 3, a neu 1 pan 13. Titus lian 1, a neu 1 pan 14 sim suak. A form. Upate le siampite cite tak hi. Pawlpi kem dingte, pawlpi upa dingte. Ta khat pan a tungsiah nei ding a, zi khat bek nei ding. Limtak a zi tate pata zu ding cite. Zi nei lo peuhmah pawlpi kem thei lo a form. Amah a form om lianlian ahi ve. Tua ciang pawlpi kem ding pen zi khat nei ci ve. Ta khat pan a tungsiah ve. Tua ciang ka zi, pawlpi kem ding pen pasal khat nei ci bang a form om ngei lo ve. Siampipa bek om a, siampi nu om ngei lo pi. Tua ciang a limtak a thu limtak kitel lo. Kei mang lai thei le, hong huh le sum khat pian a mawtaw khat pia le, panu khawng pia pahpah mawmaw. Number 4 zong bek zong hau kei, i pawlpi khawng biakinn khawng hong huh le, pawlpi sung khawng saisak lailai. Dawimangpa pawlpi ta le maw tua. Ahi a. Kawlpi pan Tedim Tonzang a vek en to vo. Kawlgam bup a vek a. India bup a vek a. Pawlpi sung biakinn lamna number 4 bek veve lo maw. Amah na ka gen. Tua siampi tak a vek a dawi hi pah hi ve. Koi ah, Malakhi lian 1 a bu pen sim. A siangtho lo le lungsim kawi tawh biakna, i biakinn sung lut ding ka phal kei hi den ci. Malakhi lian 2, a neu 2 pan 9. Kong cih bang hi lo, na tak ciang no siampite pen kong samsia ding a, na sut na khak tawh ka zang kei ding a, ka samsia ding a, no siampite pen bawng ek na mai kong tak ding ci ve. Tak hi ciang nei lo ding, a tate siampi sem thei lo ding, a form hi pah, samsia pah. Samsia. Hosea lian 4, neu 4 pan 8. Samsia na sut na khak zang kei ning, kei mawhsak pen mipite kei, no siampite, ci pah. Ezekiel lian 34, a neu 1 pan 5 en. Note sawmkhat piakhat an bal piasak, sawmkhat piasak kikhawmsak kei. Amaute khempeuh deih banga ne, ne tum. Amau it lo. Note khempeuh hawlkhia ding hi. A dang khat khuasung ka lutsak ding ci. Johan a lian 10 a neu 1. Johan a lian 10 a neu 8. Johan a lian 10 a neu 11 pan 17. Lai Siangtho tawh a kituak lo khempeuh pen guta hi. Kei kong pai ma-in ah siampite khempeuh pen guta hi ci. Tak kician nei thei lo, bang hang? Pasian deih bang thu gen ngam lo. A hang a, a vek a ne ngam vet se. A nek ding teng ne ngam in a seh ding sem ngam lo e. Sem thei lo la. Tua ciang Pasian guta koih ding e. Johan a lian 10 a neu 8. Kei kong pai ma siampi teng khempeuh guta hi ci. A le ci. Khat. Nihna, Johan a lian 10 a neu 11 pan 17. A man taktak Pasian teel siampi ahih leh ci e. A man a sih dongin a pawlpi kem taisan ngei lo ding ci e. Pawlpi mite hong hawlkhia zo leh Pasian teel hi nawn lo. Tua ciang sum deih man suk tai to tai. Ai kei, Malaysia pawlpi kem zel, Thai a kem zel, Kawlgam a kem, Zangkong Mandalay a, Kawlpi a kem zel, dawi e tua pen, Pasian a tu kituak nawn lo. Pawlpi kem pen, tai thei lo sih lo mun khat a om ding. Tungsiah pan, section pan, room pan, Catholic pan, Bange pan, section pan, AG pan, Tuiphum pan, a la khal tua pen kengah lo. Tua mah pawlpi om ngei lo Pasian a. Pasian a pen, nang pawlpi kem ding, kei pawlpi kem ding, i cih hi tak a, i sih lo i sem ding. Hih khua a vek a it ding. Thongkia kua teng om, tom gen ni Kawlgam mi a, manpa ding khatna, nihna, minam khempeuh. A khatna, ei a mah, it masa ding. A nihna, tuate itna zah mah tawh a dangte huh ding. Ei a it masa lo liang a, a dangte tua a la ka ding. Tua ciang a, hih Tulsa ah kei pawlpi kem Pasian hong koih leh, Tulsa Kawlgam mi khempeuh, Zomi a kici, Chin a kici teng khempeuh pen thongkia bangzah om, zato lum bangzah om, nasep nei lo bangzah om, neigong bangzah om, thangkah zo lo, a cimawh lo bangzah om, lai theih ve lo bangzah om, tua teng khempeuh lai a theih dong, lai a theih leh lai sia lo a sim theih dong, a sim theih a up dong ka hih ding. A form ei, Pasian puk pawlpi form. A form ei. Tua tak ciang a Pasian aw a za thei le Pasian vangliatna a ngah thei a si ngam a, ken Pasian aw za hi bang in ah ken Pasian vangliatna nei a ci taktak om le santat ding ah kithuahpih ding, sermon khawng tenta pia pia ding ah a sei tu tak ciang va kuat na si lo, lau lo, sawl ding. Tua la, pawlpi, nang pawlpi pen op ding mah hi ci ve si maw? Tua la, tua pawlpi sung nidang a siampite pen amah nei teng kikai khawm a siampite a ze ai ve maw? Tu hun a siate ne le tua tun ei a bang pen ei talah bel thei sing, Kawlgam a pen tua pawlpite na gentehna nang bang kizang hi le tu kum lha khat teng khat ang pe bau ngei ci dan ang kizang ngei ve maw? Tua pen pawl, man lo tua dan. A tak a tua dan pen sipuai hi ta. Pasian a tuk tua na lo. A form gen ning hi. A form pen na Sawltak lian 2 a bup a sin ding, Sawltak lian 4 a bup a sin ding. Jesu puh pawlpi. Peter te in ah Mate lian 16, Lungdamna Johan a lian 21. Hih teng pen Jesu puh pawlpi lian a tom a. A beisate man kei guta ci ko khen in Jesu in. A ko nang sim pak ning maw, tua khit tak ciang kong gen pen san thei pan ni ve. Tua kei le ko man Jesu in ah ko ci gen ngei lo den maw. Johan a lian 10 a neu 1. Sim pak ning. Tua ciangin Jesu in a mantakin ci lehang, tukulh kongah lut loin a mundang panin kahin a lutte pen a gutta buluh ahi uh hi. Lai Siangtho tawh kituak lena ahi kei leh kinga kei ci. Maw, a khiatna. Tua a neu 8na. Keima hun ma-in a hong pai mite ahih leh gutta buluhte ahih manin tuute in amaute dun lo uh hi. Hih buluh tuk sai. Hong sim kei ning a form gen pan. Malakhi lian 1 bup ah a mantak a bia dingin ah, ahi tak ciangin ah a mantak a ngahna mansak hen la, a lungtang mansak hen, a lungsim koi hazatna zuau, cianphan, angkawm bang a kisai lo, amah tawh kituak lopi in ah lungtang neipi in ah kei bia dingin ah biakinn ah kum paisak ken, Pasian gen, siampite kiangah. Tua bang hi lian ci. Cianphan bang e, dami a tai sitni sem a khat khem khat hing khem ci bang, pawlpi sung kong gu ci bang, zu na mat ho zu, tua bang panin ah biakinn ah mite bangmah kengsak ken. Khat. Malakhi lian 2 neu 2 pan 9, hong tung ta. Tua ciangin bang piang ta hiam cih leh, siampi luite mawhna gen pak hi ing. Tua ciang amau gen tuan lo in ah piasak in nene. Tua ciang Pasian samsia ta hi. Na suan na khak tawh ka samsia ding a, no zong leitung a maizum mahmah kong koih ding, maitai ngei lo tawh kong koih ding ci. Maw. Tuate tawh koih phat ni maw. Mah gen lo. Tua takah Hosea lian 4 neu 4 pan 8 a form. Tua takah kei mawhsak pen mipite kei, no siampite ci tektek. Ezekiel lian 9 a neu 6. Vantung mite Pasian sawlsuk that un, hih Jerusalem khuapi sung mite ci. Kua that masa ding ci maw, a na ta. Tua leh a that masa thei lo ne leh, tua biakinn kong mai a makai a kikum teng a lawng a pan masa ci pa leh, makai pite that a sawl masa. Ezekiel lian 9 neu 6. Leh siampi teng upa teng mah thatsak masa pai. Maw, kala a lian a bup in sim. Kamsang teng siampi teng zuau phawk, zu hai ta, su hai ta, a vek a that kin, a ta teng go kin a sa. La sa. Biakinn nang man vat mai. Kamsang kala bek cian ta, kala kap ta thu gen. Sen lawm lawm. Ko tena kangtan mahmah uh. Mite na ka Pasian ka neu cia, ka kicuasak liang nau, hih Jerusalem biakinn pi nangawn na vat mai a, a mite suan a khak go lum khin, sehsa khin lawm lawm. Bang dai maw tua Pasian aw, cik Jerusalem hi. Bei khat zong ciansak lo. Sabbath cih la beisak ta, Sunday cih bei a vek a bei. Biakinn a mudah ta. Beisak. Tua ben hi maw. Tua leh pawlpi kemte pen lhasum pi a ding hi si ci dan ne. Hi lo, hi lo. Tua dan lo. A la sim sim ning hi. Tun dena guta ci ven maw. Tun Jesu phuh pawlpi. Lhasum pia ding ci hi. Pi lo ding ci hi lo. Ina. Sawltak lian 2 a neu 43 pan. Sawltakte in lim le na lamdang tampi bawl uh a, mi khempeuh in lamdang sa mahmah uh hi. Thu um khempeuh kikaikhawm uh a, a neihsate uh zong a neikhawm uh hi. Sawltak lian 4 a neu 32 pan a tawp dong hi na, ken kong sim ding pen 33 pan sim ding. Topa Jesu thawhkikna thu sawltakte in vangliatna tawh teci pang uh a, Pasian in amaute khempeuh tungah thupha tampi a pia hi. inn ahi a lo ahi zongin a neite in zuak uh a, a sum neihte uh sawltakte kiangah ap uh hi. Mi khempeuh tungah a kisapna bang ciat un a sumte hawm uh ahih manin amaute lakah sum kitasam kuamah om lo hi. Khat. Sawltak lian 6, a neu 1 pan 6. Ni sim kei ni. Hih sum pen Pasian nasem min a pua taktak ten sum lawng thei lo ding ci-in ah Peter in gen ta. Bang hiam cih leh ka Pasian aw zak theihna, tom gen ka Lai Siangtho theihna, Pasian ka zahtakna bei kha leh hoih lo ding tak ci-in ah sum lawng ding pen mi a tuam veve in ah teng ni minam khat khat ciat ci-in ah tua tak pan ah pawlpi upa ang kiteng ta. Maw, Lai Siangtho tawh kidinte teng khia ta. Tuate khut sungah siampite theih lo in pek khat zong sang thei lo ding, siampite theih lo in zang thei lo ding, a zong siampite in sum le thei lo ding. Dong ding. Amaute tung a neng dong ding. Koi dan zang ding, koi dan hawm ding, koi dan a hihte sang ding, sang lo ding cih bang dong ding a, a siampite sum lawng thei lo ding. Tua ciangah siampite a kisap bangbang inn sungah America bang leh an lei nading pawlpi ban kat bawlsak ding tua tawh an tui sa puan pawlpi budget tawh kituak in ah a deih bangin leisak ding a form tua dan hi. Ahi hangin ah khuazin kining bang ngia hi ding mi huh kei ding leh amah tua tua bang kisan lo pawlpi pa tawh kikum ding. Kikum ding ah pawlpi mite thu kim hiam? Tua ciangah Pasian amah hopih takpi hiam? Khuazin ding leh mi cina dam ding maw? Dawh hawk ding maw? Ka zung thapa bang. Iya. Ka zung suak. Zung duh hei lo ma. Amah tua bang dana. Tua bang dana zat ding. Tua ciangah pawlpi upate le siampite pen a thupi mahmah hi. Tua ciangah upate hong thu nei thei i. Ai, thu nei hi takah. Upate bekin sum len thei. Sawltak lian 6, a neu 1 pan 6. A form. Upate bekin sum len ding, siate tawh kisai lo. Siate sum len khawm lo. Len khawm lo. Sum len le Pasian tawh kizopna sem ngei lo ding. Tua hangah len thei lo ding. Ci ngiat ta. Bang hang, tanglai in ah gan tawh tak ciangah, siampite in gan la. Tun tak ciangah gan kawh beisak ta tak ciangah, sumte an paute tawh hihsak. Tua tak ciangah sum pen tak ciangah, kisel thei ta ciangah, gan kisel thei lo pawten ciangah, mi khempeuh nekpih, ahi a siampite in ah nekpih. Sum pen nekpih lo a sel thei ta ciangah, tampi tak om ta ven. Koi ah, Peter te takin, samsia ta ven takin. Sawltak lian 8, a neu 18 pan sim ding. Sawltakte in amaute tungah a khut uh a ngak ciangin Kha Siangtho a ngahna uh mu ahih manin Simon Peter le Johan kiangah sum pia a, kei zong ka khut ngakna mi peuhpeuh in Kha Siangtho a ngah theih nadingin hih bang vangliatna kei zong hong pia un, a ci hi. Ahi zongin Peter in Pasian piakkhongna pen sum tawh lei theih dingin ngaihsun na hih manin na sum teng tawh sikhawm in. Ci pai ve. Tua mah bangah amaute in sum lenlen le a tamzaw deihdeih kha leh hih bang samsiat na ngah ding tak ciangah ut lo ve. Ut lo. Tua ciangah pawlpi kem pen zi nei ding, ta khat pan tungsiah nei ding. A form. Pawlpi upa zong zi nei ding. A form. Pawlpi kem zi nei lo ci bang thei lo. Kingah lo. Pasian mi hi lo pa. Vangliatna a nei zong a pil zong a hau zong Pasian mi hi lo tua. Pasian tel hi lo. A mun hi lo. Tua thei ding maw? A form. Tua pen Timothy masa lian 3, neu 1 pan 13. Timothy masa lian 4, a neu 1 pan 5. A neu bang ken ci leh, hun nunung tak ciangah upna paikhial, a lungtang uh a huak uh, sikamsa bang upna man lo tenah zi nei thei lo ding, sa an tua mawte nei thei lo ding ci-in gen ding, tuate upna man lo ci. A tua mah maw? Tua ciang a form gen ka ve. A form maw? Tua ciang zi nei lo a tangval in a Pasian nasem leh gospel, Lai Siangtho sang sia kingah. A dang kingah lo. Pawlpi kem thei lo. Pawlpi kem thei lo. Kingah lo tua. A form in deih lo. Tanglai kipat Moses hun, bang hun, bang hun te le a veka a form. Aaron, pawlpi a masa, a suan a khakte tawh Pasian zang khawm. Tua le, keimah i theih nop pawlkhat a kang dawh pong beh lel hi. Tun nang tata om. Kei Kawlgam a om. Nang kei pen, kei Pasian nasem i a. Pasian nasem ding ina. Aw, tua le cia nang huna i pe ding ci vai. Lhak khat a pong mana 1000 bai lhah ding. Kawlgam sum a i le teng 10 le teng 5 ta ven maw. Tua khong pen ken se sua pe lai ding i pe nawn lo ding nang i muna ka cina hi. Tua pen a lo lai siam dan pe ding. Tua pen nang a hi lo. Tua pen nang mi na piak hi lo. Ken nang kong piak pen nang na sem silbawl hi zong i ngahna papak a kipia hi. A lut popo. A lut popo a kipia hi. Tua pen kei sia ta veng pawlpi mah pe dih. Nang pawlpi mah pe dih. Mun dang khen thei lo ding. A lo. Kisai lo. Mun dang khen thei lo. Tua cia dena nong dot siam dih ta kha som dih ci. Dena sawltak lian 2, sawltak lian 4 a bup a sin ding. Sin tak cianga tua a kingah teng khempeuh a taktaka a tuma gen ding Pasian mi zat taktak pen tua 10te le tua an palte cihte le pawlpi sumte tua buai dih lo. Tuate pen mi huhna dih hi. Pasian mi zat i le pen love gift tua kinungta dih hi. A taktak tua hi. Jesu phuh pawlpi a mi thu ngetsak sawltak lian 3 a neu 9. Sum nei keng hi. Bangmah nei keng, ken Jesu nei. Dam in. Dam in. Tua dan pen a tawm a tam nei ding. Kikhel ni ci, Pasian lak ei, kikhel ding. A van le mawtaw te ngap ding hun khat cianga Pasian mi zat taktakte an nek ding pen a takka budget hi lo. A lawm gen ding hi. Tua pen koite pai ngah ding. Tua na ngah masiah, i ngah masiah Pasian thu gen lo ding a form. Luka a lian 24, a neu 44 pan na 53 hi na. Tangtak gen suk ziau ding 49. Sawltak a lian 1 a neu 4 pan 8. Marku lian 16 a neu 17 pan 20. Lungdam a Johan a lian 12, 14 a neu 12. Nong up leh kei sa bang sem. Jesu bang na sem. A tawm a tam. Dim ni ken ci lo. Mi cina damsak uh le. Dawi hawk hi le. Pasian tawh kihou thei le. Johan a lian 17. Johan a lian 15 a neu 7. Na lungtang sung om takpi a. Kei thu om leh thu pia. A lo. Tua tak cianga a tuma siavuan sang kah khat ina zato phuanna tuate in damsak ding um. Lai Siangtho ina Jesu hih bang ci ci um lo. Tuate Pasian thu gen lo ding hi. Hospital pai ding um lua. Amau zong sang kai. Tin doctor le PhD fara faro te. Master te amau sang man vive. Hih sungah um lo ve, zang thei lo ve. Jesu um lo ve amau tena. Pa Pasian um lo ve, Kha Siangtho um lo pi e. A um lo pen dawi le di tua. Amau um ing a ci zel a. A kam dik tawh e. Dena Jesu no na lungtang a kei kidam la a ci ve. Han sawng e. Um le ngah ding e. A tawm a tam. Jesu gen e ve. Lecin ngah ding e. A um a ci tawh, a sang a ci tawh. Kam tom pau bek tuk sai gen ding e. Marku lian 16, a neu 17 pan 20. Jesu gen e. A um mite in hih bang le na ngah ding, mi cina damsak ding, dawi hawk ding, kam tom pau ngah ding ci tektek. Tua le a kam tom pau paute zong kua hi bang le na nei. Ke seng khawk a ve. Tua kam tom pau pau a teng om ding ve. A lak a ni kuamah nei lo pi. Tua kam tom pau a pau mi khat na hih bang le na zong a nei kei a tu ai tua. Na thei ding. Tua mah banga a kam tom pau la nial, a bang le na nial, a nial a ngah lo hi ning ve, a tu ai ve. A dang pha lo. Kam tom pau cih pen a dang hi lo. Dawi theih lo. I Korin masa lian 14 a neu 1. Kuaman thei lo ci ve. Pasian tawh kihona. Khatna. Tom gen le. I lungtang pawng, i lungtang pawng. Mi theih ding ka kong gen hi. Lai Siangtho gen hi lo. Kei, mi sa thei kei genna. I lungtang tawh Pasian thuna hopih. Min thei lo, dawi thei, en thei Pasian thei. A hang a tua pen, tua sen, tua sen a lungtang tawng tawh, suailan taktak na hih leh, vanah na nei ding ci ve, a tuma. A tuma mah, mi theih ding a, kan ka gen, kei kam tom pau ngai na, tua bang hi lo. Pasian pau sak kan. A hang a, kei kam tom pau a um thei vet lo. Let tu ya, Pasian ka ngah ding deihsak kei na, dawi, hi takah, hi takah hua 45, pam na. Tua takah zingsang nai 1 pawl a dawi ang pai ve. Ka mitmuh sinsen ang pai na, nam thum ang pai na. Tuate koi dan hawh hi ding cih, Pasian let kul hate let tuite an tan pi. Tua tungtawn a kam tom pau ngah ka ve. Hi na ken, Kei inn sung lian na a kisap mahmah na khawng ahi khawng ken kamtuam pau zang lo. Hang ci le kamtuam pau kizatna ding kei tak cia pen ken mi a bang amau zang ken kham lo. Ana ken ka zatna lian in ka zi ka ta a dam loh taktak ciang haksatna lianpi tak neih ciang thu lianpi khat ka neih a, a phi ka ngah ngam taktak a buaina lianpi khat ka neih ka lungdam loh ciang ken kamtuam pau zang. Tua lo ken zang lo. Mi khat thu ken sa ken zang lo. Ken zang lo. Tua innkuanpih bel naupang thum i. Naupang thum. Numei pasal. A thum maw pasal. Aw, pasal bebe i. Aw, innkuanpih nu pen khuapi te mah maw? Kawl ah ko veng khat a kham ko pen a pu pa te elo a pu te cing pi ko kei za. A pa pi dal ta ban piang a nu a pa pi dal ta ban piang a amau ko Malay a kham ko. Veng khat mah. Nang Kawl teng bai, no Kawl teng bai 80. Kawl zang lian pen ko 80. Nang gol zaw i, nang na gol tai. Kei pian kum. Kei pian kum a, kei pian kum a, i te dima tai phot. 76 kum. Ka pian kum a i te dima tai. Tua tak pana Kawl zang ah pai suk. Kum 43 pha na hi ve maw tun. Ina 76 December kei ni nga ni. Tua ka cin na. Ama tua bang dana a taktaka leitung buppi na ya na chetpi pen. Dena zong pata kha sa thu tawng khat gen ka ve ina. Bang hiam te ya na chetpi pen a taktak a ci khan phimuk cia khan kingah lo ve. Mipi te gen ken. Pawlpi upa pan siamin a pu khempeuh a ci khan phimuk cia ngah lo hi. Ka siam gen. 99% te. Vangliatna nei cia kamsanga a vak numei bong sung hon khat la Lai Siangtho phimuk cia thei lo. Dawi tua. Nang kamsang na Lai Siangtho thei ding e. Nang thei kei ko ta thei nawn ding. Ai ya. Kamtuam pau a pau thei le. Nang Lai Siangtho siam ding e. Nang thei kei ko thei nawn ding. Ai ya. Tua bang a balance tak a le tel ku le. Nang a Pasian om za thei le hi thei kei ko za thei ko thei tua le. Tua mah banga hih a thei lo poimawh mah banga hih a na theih taktak na amah le na ngah kul tua bang le na. A lawi ni. Tua hi ka hih bang man ding. Bang man ding. Ana si. Buddhist te, Muslim te, dawi bia te, kau bia te, bum le ai a siam te tawh i kimuh ciang i kivat kul ta hi. Moses, Aaron a kivat pah ve le amau nih bek a tuh tam vitak. Amau zo pah ve le ahi a gul piangsak ciangkhut amau ten zo. Ciangkhut van tui kihong pai van ki a va ka that khin cia. Tua te khong na pian tawh kon gen ngei hi a. Ko sin gen ni. Moses in mi that ci khong kon gen ngei hi a. Van a tu tu lo that cia. Ahi a van amau pai khia van ki that a tu 30000. In le cin khat mo Elijah in khang to le le. Ama ke kamsang man a tu 400 va 450. Mipi ten tua tamte mah a sitsa. A Elijah thei e na na kivat ni ta. Mo to kham to thu nge mi kong kia vat ma pa a lo at tan sa gul sung a sit khat bek e. Pasian mi tam lo pi e. A yang a tu pen a tu a teng sawm a teng sawm bek tang lan tu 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 ci ma gim pia ding bek e. Vang na ane ane ke a la ka be. Kong siang gen ane. A sit taktak. Kawlgam bukpi ah nga ka nam ken ce ka siang gen hi. A la ka be. Nang khualzin kawikawi vate a Zo kam la ham thei, a Lusei kam la ham thei. Bang khen ni tua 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 zong kisai ki Pasian kul sai a tua ma. Bang hin Lusei pau ka thei ding a Lusei te tawh mi na khat ke ke hong ni lo. Lusei ngam khat be nawk kha. A pau thei lo ka tak ciang a ei na za kha giak phut le na. An lang te tha khai kici tawh pha sawm khuk pana sum ngah ka ciang a India van a zawng khat hi pa kena. Tua taka ngam mang kha na tua na Lusei ngam a pai khial kha e. Tua kei pai na pen Manipur. Lamka ka pai ka ciah khial kha na Mizo ngam a pai kha. Mawtaw pai khial kha. Tua ka nawk kha ka ci na ka ci na Mizo te tawh Mizo pau a nuamsa kiho ci bang ka nei ngei lo. Zong kiho thei na zing lam piam lo. Tua ka ci na Pasian kul sa hi lo maw. Kul sa. Kul sa na i zak na tam na tak cia i zak ko pa khang i na zak. Tala Zo ha me la. Zo ha pen Thai kom lai zong Zo tawh sem kom. Malaysia zong tua a lanta khong a caw suai te tha khual te khong Malaysia ko a kum am khong e. Inn sung khat ah. Kei tua an sai pia Pasian na mun han pia na ko sem khong na. Pia na ka cin na thei lai na di lo. Tua a toma. Tua sang hi tak pan tua sa pan a ken lawm hau peuhmah. Hi la. Ka cih nopna. Tuate lawm nei zong na, tua ken lawm a ni. Pau theih nading pen hih banga Pasian thu gen theih nading ci pen. Pasian pe kei leh a Mangkang ngam bang ma pau theih lo pi. I hanciam kei baih lo pi. Pau khat baih lo. Ina tua tuk sa ina tua pan kul a sak hi. Mi upa bang kei tana hi Pasian thu ka gen ciang a thei ka basang mi ute tawh kiho ding ken ngap lo. Pau theih ngap lo. Ka pau theih penpen Falam pau. Tua tawh Pasian thu gen kong kipal pau thei lo le. Tua ciang ken thei le. Ahi, hi pen ei hi thei ka i son le a kizan hi ci thei ka. Mai ta kingap pen Falam pau pau thei ka. Pasian thu gen thei vet. Tua sia pau pau ngei lo Pasian thu gen thei. Ken thei la man ta. Tua ka cih nopna. Zo pau tawh zong, Zo pau lian tawh minute 2 bek mi tawh kiho ngei lo ka ve. Ka sia gen ve. Kiho ngei lo. A hang za. Kiho ngei lo. Tua lo tua, siate vai na gen pawlkhat pen Kha Siangtho hong hilh i. Tare nang kipu i gente nan tua pa pen tua dan tua dan hi ciang kihilh a na thei e bang na ne na. Gente na Sia Thang Khen Mang bangin zong tua Doctor Puan Zua ciang gen ve cin i a. Tuate hawte. Tuate pen amau tua Thang Khen Mang tare nang kipu. A min leitung a ken ka theih ma pekpek a ken ka sih huat. Ka pianthak tua kipat ken pawlkhat thei pah lian. Tulsa a tuh bulom tong ken ka sih huat ngiat. A bang tom gen leng ka gen nopna sawt lua. Gen thei lo, a hun lem thei lo cin tua sang a ci lo tam zaw maw. Ina tua le tua Thang Khen Mang ong lan lian tak cianga ka gen ding a khauh pek he bo beta na thei hia. Beta tua Thang Khen Mang ci a min kidak tak cianga online khen lian. Ka het tak cianga a thu genna en lian Kawlpau tawh genna en. Tua cia thu ka nget tak cianga tua bang zuak ci. Ka dak tak cianga thu ka nget tak cianga heh luang amah tua zuak a dak tak heh pah pekin gawm den na sunin. Ka Pasian heh luang na lung a kim hiam. Amau kikhel amau hampha ding hi. Tua cia khangthak ten a zom lo ding u cing cia. Thu ka nget Pasian pha lak. Tua hang hi. Pasian pha. Ken tua bang thu ka nget tak cianga a tamzaw pen Pasian na tua tom gen ni. Su u zang ka cih bang e, ta hong pen 2014 pek a Pasian lah sa pek a. Amaute khiam ken gen ka ve. Ke te na, Sia Do Khup te hong, Sia Do Khup te hong zong, tua a min tawh ke ka gen ding te hong 2014 kum pek a, ke ama khia pai gen. Maw. Ama Korea kimu. 2014 kum a, a pek a, a ci kha a ngah ding a ke ka gen sa ve ve pek ua. A kikhel thei lo te tua a min tawh ka gen ta sa ve. Tua Fula. Fula pate haw zong i. A bek bua, a tama. Na gen te. Kei na kha bini le ka gen sa bini le, 2014 kum. Tua le tua piang tua mi lo. A tama. Kum 5 bang sawt ahi maw. A mawk mawk pe dong le cin. A bek bua, na kan, ma ta kimu. Phone ta ina, pa ya ka gen ta le, a bek ka gen sa. Tua dan hi. Sa ka mau te khong tua dan, ina, ni nih sung kei ta om khom ngiat. Ci bang dan e. Tua ka cin nopna. Tuate pen amah, a mawkmawk hi lo, Pasian hong lah sinsen. Hong lah sin mi gen lo. Mi gen le, ken bang, pia ka ngah lo pi. Mi no ken kihta ding maw. Ai ya. Kei hong suakta ding maw bang. Pasian hong cih tak cianga, amah um, um lo kisai lo, ken thei. Kei Pasian pen man ci, ken thei ka cianga, Pasian gen ding maw sa ken gen, hi ciang. Tua hi ciang. Tua hi kei le, bang hang kei tua tan nungta ding. Mi pil vive, mi lian vive, ai ya. Tua ciang a tua ka cin na. Amau tua kei kihta ci hi lo na. Pasian amau it laitak ciang, a lai sai kei lo cia, amau a khekhai nading, a kisik nading, a hun la pa Pasian kul sa hi lo. Tua tak ciang a, dena, Samuel nihna lian 11, a neu 1 pan 18 sim tak ciang a. Pasian mun dang bek ah, na tha pe kamsang a zat bel lo. David a zang huk lian tak ciang a, Saul lian mah ka ve. A lawmpa hi nen. Mun dang kamsang a zat lo pi. David tu le kamsang zang nen. Tua a si ding pa pen na hi te, ci pa a ve lawmpa na. Ci ngam lo lai maw. A ci pa a ve ne, a mai ta kok pai. Tua ciang a, Isaiah ta kok in te, Hezekiah kumpipa. Kiliansak lua. Ana tawh buai, gam buai buai. Ama Israel pa innkuan pi ta tawh buai zo lo. Isaiah pai. Si ding, kawksak le inn sungah. I sip ta teng bai na mah, kumpipa inn sungah pai a kawk dia bai dia. Ei mi pen Pasian nasep khawng ut mah, pan Pasian khawng ut, upa khawng, kamsang khawng, zuau bek. A form an le, na sem nuam tak pen ni tua form. Upate form bang. Mi tenate thu ka sak ding, damsak ding. Thongkiate beh kawikawi ding, Lai Siangtho tan tan kawikawi ding. A form e, upate form. Kuamah sem nuam lo pi, sem thei lo pi. Ei a. Jakob lian 5, a neu 13, 17. Na pawlpi sung a lungkham le a dam lo na om le upate sermon thu ngaihsak dam ding ci mawk ve. Tua pan pawlpi om e. Om ken dawi lai ve. A form te kituk a sem ding kuamah ut lo ve. A ne ding le a thu ne ding bek ut e. A form te kituk thei lo ve. Kamsang ut ngeingai. Te kamsang ut le na gen ngam takpi ding hia. Na siapa na nu na pa kisai lo ve. Gen bu le. Kei kei siapa gen pah le. A tawm a mi sia kei sia kisai lo. Amah Pasian ta ken thei tua ziau lo man ta. Tua tak ciang a pawlpi siaten bang sem ding a form tawh kituak a kuan gen ngam kuan sem ngam zuaupi e. Na a form pan nai bang ciang hun ne. Kei bel tuni hun ngah. Tua ka cih nopna. Kua mahmah pen a form tawh kituak a, na va kha sai. A form tawh kituak a thugen ngam, thugen nuam, a sem nuam om lo in a. A form tawh kituak a, a ne nuam bek e. A uk nuam bek. Tua e. Na pawlpi zong mission gen ni. Nen le cin. A form tawh kituak a uk nuam le a ne nuam bek a. Ka pawlpi zong a kibang mi a gen lo na le kei a gen di. A form tawh kituak a ne ngam le uk ngam bek hi na, sem thei lo. Gen ngam lo. It nuam lo. Pawlpi sungah lai thei ve lo te. A theih dongin a, a hih lian. Na siapa, na pawlpi upate. A theih dongin a mawhna a hih lian. A form na ve upate siate na sep ding pian. Tua theih tak ciang Lai Siangtho simsak ding. A sim nop tak ciang a up dong, a up tak ciang tua bang le na a ngah dong, a ngah tak ciang a singam a kuan khasak ding. Pawlpi upate siate sep ding tua le. Pawlpi mite kuansak ding. Mun dang mi sia sem ding tua hong hi lo. I pawlpi mite kuansak ding. Pawlpi phut kawikawi sak ding. Tua dan hi sum khawng kidong a mi khawng va cial ding lo. Tua bek ui vai ve tua. Ei pawlpi mi pattah ding na, kuansak ding na, a kisapna support ding. Thong a kia le huh ding. A sih le phamawh lo. Tua ding a, a kizo ding a paisak ding. Lungdam mahmah e le. Nang tu la kimu nuam nge de. Lungdam. Tua teka a tawpna Lai Siangtho thukhenna gen ding hi. Thukhenna Lai Siangtho nungah kei upna tawh kituak kei cih kingah kei, kigup theih la om vet kei. Tua thukhenna in a hell le van ngam pah lian. Johan a lian 5 a neu 29 na gamtat sia hell pai in. Mate lian 7 a neu 21 pan 23. Vantung gam ka Pa deih bang gamtat van gam tung ding na gamtat sia taikhiat sia. Tua ciangah mite na gamsang mah nite, kamsang nite, pawlpi kem mah nite, Laisiangtho sang sia nite, Reverend Doctor Father, Father hi mah nite, kisai kei, na gamtat sia a cih tua thu kei ni. Maw, Mangmuhna lian 21, neu 27, vantung kongkhak mai Jesu ding lian, na gamtat sia taikhiat sia lian ahi. A tua mah. Tua ciangah Peter nihna, a lian 2, a neu 7 pan 18 simsuak. Van thak lei thak a zuau le a kihuai, cianphan kingah vet lo ding hi. A thak sia tua pen. Tua tak ciang tua tak thuman tak nungtate bel lut ding tak ciang bang dan ding hi, hih bang kiging in ci hi. Pasian in Paul thugen min tel lote Peter hilh kik in a, Peter in tate tan pia hi. Maw. Tua ciangah Timothy nihna lian 2 a neu 19. Vantungah ka kahto le ci hi Paul in a, khuampi tungah siangpawlpi khat mah tua ka sim leh, vantungah min kigelhte in a mawhna lian peuhmah sunuang lo ding ci-in a kigelh hi ci. Mangmuhna lian 3 a neu 6. A min ka thu mangte a min ka phiat kei ding ci. Mangmuhna lian 19 a neu 7 pan 8. Ponpak sia cih pen a gamtat hoih mahmahte hi in a, tuate pen a hingtang a leng ding ci. Kigelh, Pasian gen. Kua ta hingtang leng. Thawhkikna. Luka lian 17, a neu 26 pan 37. A deih bang nungtate a hing a lengsak. Nupa nih ahi zong, nasem khawm unau ahi zong na, a deih lote lengsak lo. A pasal la, a zi la, cih bang dan. A kawpa la lo. A ut le a kawpa la ve. Lak lo ka nei ding a cihna la khiatna. Upna kibang kingah lo. A gamtat kibang kila lo. Tua bang dan hi. Maw. Tua pan mi than a pahtawi tang ta hen. Amen. Lungdam ei le.